nonse amalawi konse kumene muli. Ine dzina langa ndilo mwelija Herbert Chigada, Bishop wopanda mpingo wapano pa Mibawa Television, kulandira ni manja awiri konse kumene muli. Ndikusekerera ifo yona kuti ndikudindo opambana kwambiri. Bishop wopanda mpingo wapa Mibawa Television, kuti yakwemiri ya mipingo yonse Malawi muno. Azitsogolera pano watu mwina machenganire kuti ali pasi pa ineyo. Nditu lero lino ndi tsiku lopambana, tsiku la mtengo patali. Lero ndi pa 7 June 2023. 2024 itona ni bwezeretsaso mbuyo maloti mpire chitsogolo. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri. Ndi sangala chifukwa chona kuti sabata yamawa ndidzakhala nenso ndili mwana ndikubadwa. Mwezi wake ndi omwe unosati so wina wake so yake. Ndiye zafuna kuna kuti no Senior Prophet Rodrigue Ntupa, Professor Dr. Kantiri adzandiimbire nyimbo happy birthday. Ngasimudzaimba monga? Imene funeka udzaimba basi. Mudzaimba ndithu. Lero ndithu ndi tsiku lopambana chifukwa choti ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana monga mmene ndimafotokozera nthawi zonse kuna kuti program ya Mulinji Nkati ndi program imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana. Mibawa Television silimasankha mpingo iyayi. Mipingo yosiyanasiyana atsogoleri oguma naso panonso nkumapanganso maubale awonso kuchekeranso pompanonso ifenso ndimapanganso maubalenso ndi inu tikakumana kunjako ya muli bwanja Bishop ndiye timanguti yali tsiku kwambiri lilemekeze dzina Mulungu kukhala kumwamba. Monga ndafotokoza kuti ndi atsogoleri awiri monga mmene timakhalira nthawi zonse choncho ndiyapempha iwowa kuti adzitchule mayina awo ndi utumiki umene iwowa akutumikira pa dziko lapansi ngati kungathekenso manambala wawo chifukwa mwina vena inu mungakhale nchosowa chofuna kukumana ndi atumiki a Mulunguwa munjira ina kamena inaso choncho tipemphe poyamba tifunse a professor tafotokozani mudzitchule dzina lanu ndi kumene mukuchokera ngakhale so utumiki wanu ngati nambala ili pa phone mwina macheso ena khozofuna kuti akuimbireni. Zomwe kwambiri Bishop mungamankhulira opanda mpingo ndilibe ya ambuya akudalitseni. Ndathokoza kwambiri. Choyamba ndino chimwemwe kubwera tsiku la lero kuti ngatogawanaso mawu a Mulungu pamene tikulankhula kuti program iyi ndi Mulinji Nkati mwa Baibulo. Kote kuti ine dzina langa ndi Alex Barton Kantiri amene ndili president wa mpingo ochedwa Hope in Christ Care Ministries munomu Malawi muno ndi Africa yense. Ndithu ndipo manambala osawiri ndi chulewa ali kuimba ngakhale pa WhatsApp 093 329 773 ndi 084 76 053 ndipo mpingo uli kwambira boma la Msanje mpakana ku Kasungu mosemo ndinda zibuso osiyanasiyana amene akutumikira mu mtumiki umenewu. Tathokoza kwambiri. Senior Prophet. Dzina langa ndi Senior Prophet Rodrigue Ntupa amene ndili mtsogoleri wa mpingo wa Holy Palace Cathedral. Mwina cholengeza kumene tikukumana pano tasintha. Timakumana pachani pakabula. Malo tapeza kuchiteka tapangaso. Nde kuchokera pano Sunday kubwerayi tikhala tikupemphera kuchileka pa 10 miles. Mwamanga nyumba nthawi yomwe kapena ndi tangogula malo ena ake kumeneko. Kudali building, so we have bought the building and actually tukutsegulira Sunday kubwera. The building imene pachileka 10 miles amati Musongole ho. It has been formerly much read choncho kuti Musongole ho. Pa 10 miles. Pa 10 miles. Oho. Sunday kungofika pamene ponde kuti kungofosa kuti Musongole ho ndi kuti anthu adzakhala akudziwa. Matter of fact mapemphero athu amachitika Sunday 8:00 mamawa mpaka na masana. Koma anthu anu sindiye kuti atalikira tsopano kuchoka kukafika kuchileka. Anthu atalikira nangasoti timene tipeze malo abwino okhazikika makamakaso okhazikika komanso chifukwa kuja anthu amachuluka kwambiri. Inonso mudaona nthawi inake mbuyo. So we had to tipezeko malo akulu kuchilekako ndi kumene tapeza. Achabwino. Namba yanga 09 9825209. Iyi ndi program ya Mulinji Nkatimu imene imafumira pano pa wireless yakanema ya Mibawa mu mzinda wa Blantyre. Udilikire posedo pompa kuna kunino tibweranso kuna kunino tipitize ndi program yathu tikonze zina ziwiri zitatu posedo pompa tikhati kubweranso.
ila ndi programu yathu ya mulinji mkati mwimene mafumira pano pa wireless yakanema ya mibawa muzinda no Blantyre famwina mwajemango tsekula kumene mudzango kuti station imene ndi mibawa television imene ili ku mzinda no Blantyre wati mapezeka kulimbi mukapita mukapungodutsa ilovo ija ngati mukapena mupita kubangwe kapena mupita muona ndithu pamene tili ife amibawa television mosataya nthawi mutu wathu lero ndi mutu wopambana ndipo wa mtengo wapatali. Sabata taidina ndi mutu umene sona lwabwino kwambiri timati Yesu mjani pacha mchipululu kuyesedwa kwa Yesu mchipululu. Kuyesedwa kwa Yesu mchipululu. Yesu Kristo anayesedwa mchipululu kodi anayesedwa motani ndi akuluakulu amene anali pano sabata anayesetsa ndithu kufotokoza masautso amene Yesu Kristo anavutika nawo mayesero amene anayesedwa nawo mchipululu mmene mukoma mutu wathu lero lino ndithu unena kuti Satana wamangidwa zaka chikwi. Satana wamangidwa zaka chikwi. Ndiye ine ndifuna ndiasire azibusa amene ali panowa kuna kuti no alongosole kuti akatanthauzo chani kuti Yesu wamangidwa zaka chikwi. Kuti zaka chikwi ndi chani? A professor tatiyambirani program. Sikoma kwambiri ndi phunziro limodzi limene limakhala kuvuta kwambiri. Makamaka poyang'ana buku la chivumbulutso. Buku la chivumbulutso ndimene nkhani zimenezi zili kumene kukwambiri. Ndipo ndimafuna ndilankhule kuti buku limene la chivumbulutso adalemba ndi Yohani ophunzira mmodzi wa Ambuye wathu Yesu Kristo amene sali ku inner circle ya Yesu Kristo. Ndipo mmene amalemba buku limeneli kuti timvetse nkhaniyo timanena kuti tiwondole nkhani yonseyo kuti kodi buku lidalembedwa mwa mtundu wanji. Limalemba za present time ndi limalemba za future kapena kuti vision. Buku lina limene mudzalipeza lokugwirizana ndi nkhani imene muona kwambiri kuti ndi ku Danieli. Danieli amalemba zimene zina zochitika patsogolo, zina zidzabwera kutsogolo. Moti zina zimene Danieli adalosera zina zidachitika, zina sizinachitike. Ndi buku la chivumbulutso lidagawidwa mzigawo 7 kuti tilivetse bukulo. Ndipo tukuona kuti pamene tukamba zimenezo ndi kuti zigawo zimenezi 7 zidagawidwa buku limeneli limathandizira kumvetsetsa kuti kodi apa timvapo nkhani yanji, apa timvapo nkhani yanji. Chapter 1 to chapter 3 tiona makamba introduction ya nkhani imene afuna ataniyo alankhulecho kapena kuti chiyambi. Pamene chapter 4 mpaka na 8 timaona kuti akamba za 7 seals kapena kuti 7 seals zimene amaziona John uja pa chisumbu cha Patimo. Chifukwa izi adalemba mu nthawi yovuta kwambiri. Yohani maophunzira wa Yesu ena ataphedwa ena atamwalira ena pachikechi. Uyuyu atatsala okalamba kwambiri mmodzi anamtenga nkukamtaya pa chisumbu cha Patimo. Ali wakhungu asakuona chizindikiro zimenezo. Cholinga chokamtaya malo amene baba sunali kotakalalikiraso kapena kupanga mavumbutso kwaona apapo. Cholinga chamene anthu ankakamtayira ankafuna kuti athane naye, get rid of him. And chifukwa choti adakalamba kwambiri asikana ali afe silingaphe mmene alilimwe. Bwanji tengopanga njira yoti kamtaya. Ndatakamtaya ndipo pamene Mulungu akambomonetsa zinthu ngati zimenezi. Amakantaya kumene kuti akafeka. Kwaoneka kumtaya pakachisumbuka Patimo mukakalondola geographically mukapeza kali pakatikati and surrounded by the crocodiles. Ngona zilesungu ndila madzota akachoka apa akangotayekeze kubwerera ndio takumana ni ngona mwalova ngwakhungu sangaone kuti kubwera ngona. De cholinga cha anthuwo kunali get rid of him athane nayo. Ndi pamene nkhani yomukupitiriza maona kuti gawo la 4 la imene mthani imene wakamba za mzimayi ndi chinjoka dragon. Amene machaputa 12 mpaka na 14 ndikwamba machaputa kokapa apa sinafike pa nkhani yathuyo. Nungopanga introduction ya bukulo. Ndipo chapter cha gawo la number 5 timaona the 7 bowls. Imene chapter 15 mpaka 16 imene akulankhula za zinthu zimene zidzachitike zonse zakamba za kutsogolo. Ndipo chapter 17 mpaka 19 akamba za kugwa kwa Babulo. De atatha kukamba za Babulo pamene chapter 20 mpaka 22 imene adayipanga summarize kuti tsopano za kumwamba kwa tsopano ndi kumwamba ndi pa dziko lapansi la tsopano imene ati New Jerusalem and the new earth. Now chapter nkhani imene tikufuna kugawana lero
kwambiri kuchokera pa chapter 20 cha chivumbulutso. Nachita kuti chonjo kuti anthu owerenga zitha kumamvetsa chifukwa chakuti tikamagwiritsa ntchito kuti vision kapena kuti masomphenya china zoti zikuchitika nthawi imene zinachitika kuyani kutsogolo. Chivumbulutso chapter 20 akuti Satana wamangidwa chaka chikwi ndikuti ndikwamba za 1000. Chapter 20 verse 1 kuja timafuna tiwerengeka iPible werengani. Ndipo ndinaona mngelo anatsika kumwamba nakhala nacho chifungulo cha phompho ndi unyolo waukulu mdzanja lake, ndipo anagwira chinjokacho chakalecho ndiye mdierekezi ndi Satana nantamangitsa zaka chikwi. Nkhani ndikuyamba mwantundu umeneyo kunena kuti tikuona akubwera kudzamanga chaka chikwi, koma ndi nthawi iti akulankhula imeneyo. Kuti mulilondole bwinobwino buku la chivumbulutso limene lemedwera muona kuti amakamba gawo timati the present, zina zimene zimachitika, zina zimene zichitike kutsogolo. Nkhani akamba za kutsogolo kumene kudzachitike, ndipo chifukwa cha chimenecho nkoti akadzamangidwa after chaka chikwicho tikapitiriza kuwerenga kuti tiwerenge nkhani yonse chapter 20, 21 mpaka 22 tiona kanyengo kena adzamasulidwa kuti ayese kunyenga anthu okhulupirira koma adzalephera, potsiriza adzakaponyedwa mdzenje lokhazika konsekonse. Ini samali ndiyambe choncho. Chabwe. A prophet. Chabwino. Nkhani imene tikukamba lero iyi imene imakhala funso lalikulu la anthu makamaka imakamba za kumangidwa kwa Satana kwa zaka 1000. Komanso not only that imakambanso za pachingereza amati millennial reign of Christ, kapena kuti kulamulira kwa Yesu zaka 1000 pa dziko lapansi. Ndamakhala mafunso pamene popo kunakula zalamulira bwanji komanso zakhala ali kuti. Komabe imene ayambiramo ati ndipo ndinaona chivumbulutso 20 verse 1, ndipo ndinaona mngelo anatsika kumwamba nakhala nacho chifungulo cha phompho ndi unyolo waukulu mdzanja lake. So choyambirira Bible sikupanga mention dzina lake la mngelo uyu yayi, yangotchula mngelo. Koma Bible imationetsera kunena kuti pa angelo onse akumwamba pali captain of angels of God's army amene ali Mikaeli. Koma uyuyu sadanitchule kuti dzina lake ndi Mikaeli, angoonetsera masomphenya amene adaona ndi akufotokoza kuti ataona mngelo ameneyi akuti adanyamula unyolo waukulu mdzanja lake. Amanyamula unyolo umenewu kuti anjate Satana. Chifukwa apapa zinthu zikuchitika. Tidabwerapo mbuyomo timakambisana pano nkhani ya chivumbulutso, timakamba za tribulation kutha kwa nthawi, ndi timakambanso pano kunena kuti oyera mtima akadzakwatulidwa kupita kumwamba padzakhala kuti pali anthu ena pa dziko lapansi amene sadzavomereza kulandira chidindo pamphumi kapena kudzanja lawo lamanja cha 666 chimene kuti adzakhoza kugula kapena kuti agulu lina lake lidzakanitsetsa ndithu. Ndi imene timayitcha kuno kuti the tribulation saints amene wadzadusa ene torture koma iwo sadzavomerezabe kulambira chilombocho kapena kulandira fano lache. Ndi apapa Bible fotokoza kunena kuti anthu ena mtima akwatulidwa apita kumwamba. Komanso there is this thing ija Bible imene idakamba kubuku la Daniel chapter 9 verse 27 yonena kunena kuti chilombocho kapena kuti antichrist adzasaina mgwirizano ndi dziko la Israeli kwa zaka 7 pakatipo adzayipanga break covenant, ndipo akadzatera adzanena kunena kuti adzalamulira Israeli kuti idzimulambira iyeyo. So zinthu zonse zija zikuphatikanabe apa. Ndafotokoza kuti mngelo amene atatsika pa verse 2 akuti ndipo anagwira njoka yakaleyo fotokoza mdierekezi, ndiye mdierekezi ndi Satana nammanga iye zaka chikwi. Ndi atammanga 3 akuti anamponya ku phompho natsekapo nasindikiza chizindikiro pamwamba pache kuti asanyengenso amitundu kufikira zaka chikwi. Patsogolo pache ayenera kumasulidwa kanthawi. So nkhani yathu yaikulu kwambiri lero osakhala kumasulidwiratu koma mwakanthawi adzamasulidwa kakanthawi. Nkhani yathu yaikulu kwambiri kukambisana pamenepa kunena kuti Satana akumangidwa kwa zaka 1000 chikuchitika ndi chani. Chimene chikuchitika papa it's what is called millennium reign of Jesus. Yesu akubwera ndi anthu oyera mtima nadzakhazikitsa ufumu pa dziko lapansi. And Bible imafotokoza kuti ufumu udzakhazikitsidwa ndithu ku Israeli, ndipo in Jerusalem Yesu adzakhala kuti akulamulira kwa zaka zokwana 1000.
The Bible kufotokoza kuti zaka izizo 1000 izi akuti sipadzapezeka choyipa pa dziko. There will be no evil, there will be no demon, sikudzakhala kuphana, sikudzakhala kulikonse. Mwina tingotsika mu msimu kuti anthu amvetsese. Ati ndipo ndinaona mipando yachifumu anakhala pamenepo ndiwo anapatsa chiweruziro, ndipo ndinaona mizimu ya iwo apakuyamba za judgment. Koma nkhani yokhudzana ndi millennium reign ndi imeneyi tikatsika mu msimu kuti tiwerenge yonse tiona kuti pa verse 7 akuti ndipo pamene zidzatha zaka chikwi adzamasulidwa Satana ndende yace nadzatuluka kudzasocheretsa mitundu ali mu ngodya zinayi za dziko, Gogo ndi Magogo, kudzasonkhanitsa achite nkhondo chiwerengero cha iwo amene chikhalire ngati mchenga wa kunyanja. So tikawerenga baibulo iyi ikutionetsera zinthu zingapo. Akukamba zinthu zokhuzana ndi ulamuliro umenewu umene Yesu Khristu adzakhazikitsa pa dziko lapansi, ndipo adzakhazikitsa kwa zaka 1000. Satananso adzamangidwa kwa zaka 1000. The Bible kufotokoza kuti nthawi imeneyi kudzakhala mtendere, there will be peace, prosperity. Chifukwa Yesu abwera after 7 years period ya tribulation. Yesu akubwera ndi oyera mtima, ndipo ulamuliro wake wakhazikika pa dziko lapansi kwa zaka 1000. Ndipo Bible ili ndi zifukwa zake zimene Yesu akubwera kudzakhazikitsa ulamuliro wake kwa zaka 1000. Chifukwa choyambirira mwina ndi chija chimene chili m'buku la Yeremiya 31 verse 33. Bible ifotokoza kuti ndidzapanga pangano latsopano ndi Israeli, ndipo malamulo anga ndidzalemba mkati mwawo. Ati sipadzapezeka wina kuti amfunse nzake kuti ndidziwe Ambuye, aliyense adzakhala kuti akumutani, akumudziwa Ambuye. Chifukwa choti Aisraeli ambiri sakhulupirira kuti Yesu ndiye Mesiya, ati ufumu udzakhazikitsidwa ndithu ku Yerusalemu konko, kuti the Jews should believe kuti Yesu is the Messiah amene akudzapulumutsa dziko lapansi. Ndipo pa verse 5 pa verse 4 kuti ndipo ndinaona mipando yachifumu, ndipo anakhala pamenepo, ndipo anapatsa chiweruziro, ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene anawadula khosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu, ndiwo amene sanalambira chilombo kapena fano lache, nisanazilandira lembalo pa mphumi kapena pa dzanja, ndipo anakhala ndi moyo nachita ufumu pamodzi ndi Khristu zaka 1000. Fotokoza kuti nzofunikira kwambiri. 1 Korinto chapter 6 verse 9 akamawerenga amene akuonera program iyi akhoza kuona Bible fotokoza kuti simudziwa kuti mudzalamulira dziko, angelo mudzalamulira pamodzi ndi Khristu. Fotokoza akutiuza zaka izizi ndi zakaso zimene akhristu osiyanasiyana zaka 1000 ezo azakhala kuti akulamulira limodzi ndi Yesu Khristu. And Bible ili ndi maumbono osiyanasiyana akukhudza kulamulira pamodzi ndi Yesu Khristu. Umbono yambirira ubuku wa Revelation 1 verse 6 uliso nkhani yokhudza imeneyi, and actually ndi maumbono ochuluka zedi amene Bible imakhala ikufotokoza. Pa verse 5 akuti otsala akufa sanadzakhalanso ndi moyo kufikira kudzatha zaka chikwi, ndiko kuuka kwa akufa koyamba. 6 akuti odala ndi oyera mtima ali iye amene achita nawo pa kuuka koyamba. Pa iwowa imfa yachiwiri ilibe ulamuliro, komatu adzakhala ansembe a Mulungu ndi a Khristu nadzachita ufumu pamodzi ndi iye zaka chikwicho. Apapa kufotokoza ndithu akutionetsera resurrection yoyambirira ija imene idachitika pa kusintha imene Paulo adayilemba ku buku la 1 Korinto 15 verse 50. Akuti tonsefe tidzagona tidzasandulika mwakuthwanima kwachani kwadiso. Ndi akukamba za imfa yoyambirira imene munthu amene akufe ndi imfa yoyamba ija imene imatchedwa kufa kuthupi. Imfa yachiwiri ndi ija imene ukuyena ufe ku Gehena kapena ku lake of fire, chifukwa choti iweyo sudavomereze Yesu kapena sudamulandire Yesu khala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Koma apapa kufotokoza ndithu kunena kuti oyera mtima adzachita ufumu ndi Yesu Khristu kwa zaka 1000. Ndipo pa verse 6 akuti ndipo pamene zidzatha zaka zikwi adzamasulidwa Satana ndende yace nadzatuluka kudzasocheretsa mitundu ali ngodya zinayi za dziko. Now funso imene imakhala ndi akhristu ambiri ndiyoti fachani Satana akummasula kwa zaka 1000 sangomunongeratu bwanji. Chifukwa Bible imationetsera ku buku la Chivumbulutso mweyi 19 verse 20 amationetsera zinthu ziwiri: chirombo chotuluka nyanja chija chotchedwa Antichrist komanso ndi false prophet. Koma anthu amenewa amaoneka kuti chilango chawo adachilandiriratu pa verse 20, Chivumbulutso 19 verse 20 akuti ndipo chinagwidwa chirombocho ndi pamodzi nacho mneneri wonyenga amene adachita zizindikiro pamaso pache zimene anasocheretsa nazo iwo amene adalandira lemba la chirombo ndiwo akulumbira pa fano lache. Iwo awiri anaponyedwa ali moyo mnyanja ya moto yakutentha ndi sulfure.
awawa chilango chawo adachilandiriratu. Tukamba kunena kuti Satana apapa kumapeto a nthawi akudzadzionetsa yekha muzinthu zitatu. Number 1 iyeyo Satana, number 2 Antichrist amene ali olamulira uja amene adzathandizira zopanga za 666, number 3 amene ali false prophet. The Bible fotokoza kuti false prophet adagwidwa, chilombo chonso chonyenga dziko zidagwidwa ndi kuponyedweratu ng'anjo yachani ya moto. Koma Satana sadamponyeratu ng'anjo ya moto, adammanga zaka 1000 kupompo kufikira kuti Yesu Khristu ndi woyera mtima akutsika nakhazikitsa ufumu kwa zaka 1000 pa dziko lapansi. Mwina ndiyambe choncho ndafunsenso a bishop. Zikomo kwambiri nkhani ndio chititsa chidwi chifukwa chakuti ukamba sakutsogolo. Ndiye tikatenga buku la chivumbulutso mmene lankhulira kuti lilembedwa mzigawo zigawo. Mbuku la chivumbulutso ndi kumene timaona kuti Yesu akubwera jakuti Tesalonika akuti diso lilonse lidzamtani lidzampenya. Ndiye akunena kuti adzatenga iwo okhulupirira kupita nawo kumwamba. So pamene akupita nawo kumwamba pali zinthu ziwiri zikuchitika. Iwo amene adafa koma mwambuye adina amene adzambirire kuuka, Bible limanena choncho. Ndiye akuti onsenso okhala ndi moyo adzasanduka mkamphindi nkupitanso kuti kumwamba kuja. Ngakhale ali ochimwa. Aliye amene ali okhulupirira okhala ndi moyo adzasanduka mkamphindi. Ndiye kuti amene anali achoka m'manda, tigwitse ntchito kuti manda kuti ziveke bwino, amene achoka m'manda ndi amene ali kumtunda osapita kata kwakumana ndi Yesu. Ndiye akupita. There is 7 years zimene zili pakatipo ali kumwamba. Then he is coming back for this 1000 years. Now when he is coming back pasaka izi ndiye kugamba activity yoyamba ndikumanga Satana. Activity ntchito yamba ndiyo cholinga asabweretse chisokanizo chilichonse anthu awaone the privilege with Jesus. Ndiye alimpa dziko lapansi imene akamba zakuti dziko latsopano ndi kumuyambasa chani yatsopano. Ndipo akhala mu nthawi imeneyi mona notsopano pamene chapter 21 imene akumasula. Chapter 21 icho akunena kuti miyamba yatsopano ndi dziko la chani latsopano. Now akukhala mmene mujamu chimene chitika anthu awapanga zimene zija akuti adzakhalanso ndi mwayi omasulidwa akulu aja kuti akayese kuti akaone kuti ali ndi mphamvu nawonso ndi adzapeza kuti akulephera kunyenga wina aliyense. Potsiriza ndi pamene chakutengedwa kuponyedwa kudzenje loti asadzabwerenso. Ndi nkhani ndiyo chititsa chidwi ndi wofunika akhristu tidziwa we have a precious time, tili nthawi yabwino yoti tingathe kukonza moyo wathu lero osati nthawi ndiyo imeneyo. Ifa Bible ukamba kwambiri za kukonza moyo nthawi imeneyo. Bible limankhulayo na Heberi 27 kwa ikadi kwa munthu kufa kamodzi akafa chiweruzo. Naye kumafunika kusamalira leloli pamene tikulalika uthenga wabwino, more especially atsogoleri a mpingo amene amatokhala ndi mayina osiyanasiyana, kuli ena busa, ena profeti, ena bishop, ena apostle, puli mayina ambiri. Tilalikire uthenga wachoonadi mosazungulira. Chifukwa nkhanizi ndi makactivity okachitika kutsogolo. Leloli wena muti mumve mvuta yayi taona 66 wabwera anthu amangolankhula zimene angoganiza mwina so using the social media osati zimene Bible utani lukamba. Koma nthawi tukamba zakutsogolo. The vision ya John, one of the disciples of Jesus, imene amaonda pa chisumbu chapatimo za nthawi imene. Chabwino. Prophet. Yeah, pa chivumbulutso 20 verse 6 akuti odala ndi oyera mtima ali iye amene achita nawo pakuuka kwayamba. Mafuna nitakamba kwambiri za kuuka kwayambako. It's very important. Kuti akhristu ambiri bano tukhanga tatayirira anthu ambiri nimana uracha bwino ngati kudzakhale tribulation mwina nenzakhala ndi moyo nthawi ya tribulation yo. Koma tidali pano mbuyomu ku Mateyu chapter 24 Yesu amakamba kuti dzuwa lidzada chanchanu kudzakhala mazunzo akulu pa dziko lapansi. Koma kuuka kwayambako akufotokoza kunena kuti kwayambirira chifukwa kwachiwiriko ndikukhudzana ndi akhristu amene akana kulandira lemba kapena fano kulambira fano la njerekezi. Nde koyambako ndikukamba za rapture, ukukwa kukamba za rapture. Resurrection imene idzachitike pawera mtima amene akwatulidwa akuti kumene koko nkwabwino kusiyana ndi akhristu amene azapange undergo zowawa zosiyanasiyana. So Bible idapanga prophesy ku buku la Daniel chapter 7 verse 14. Adapangapo so prophesy zokhudzana ndi millennial reign kapena zaka chikwi zakulamulira kwa Yesu Khristu pa dziko. Pa 14 akukamba kunena kuti
musanambe kuwerenga Prophet Amalawi musaiwale kuti tili nkatikati ma programu yathu, program ya mulinji mkatimu imene mafumira pano pa wireless yakanema yamiba muzindono wa Blantyre, ndipo ine dzina langa ndine Herbert Chigada, Bishop opanda mpingo wa pano pa Miba Television. Zindikirani kuna kuti programu iyi sikuti atsogolera amene amabwera pano amakamba nkhani zochokera mitumwa awo ayi omagwiritsa ntchito buku lopatulika ili lotchedwa kuti Bible, ndipo ndi Bible lokha basi. Mmene timakupemphani inu Amalawi kuna kuti pamene tayamba programu yathu iyi muzikhala ndi Bible lanu, kuna kuti zimene akuwerenga atsogoleriwa nanunso mutitiziyendera limodzi. Tikhulupirira kuti tapanga chonje zikhala bwino kusiyana nkukhala kumati kodi pamene panena bwanji. Posero pampa tupita ku break, tikabweranso titsegula malaini kuti ngati muli ndi funso ndemanga tikupemphani kuna kuti ndithu mupereke mafunso anu, mupereke ndemanga zanu kuna kuti tiziyendera limodzi. Mukhale pomwe pamene tukapumulira pose pakathawi kochepa. Ina sumugoziwa tsiku la lero lino kuti lero ndi tsiku la Friday pa 7 June 2024. Chaka tupakatikati ndithu pa chaka chikupita kumapeto nanga kutifunsa kuti kodi kuyambira pa January zafikizana lero pa June ndapanga ziti. Kodi ndakondweretsa Yehova kapena sinapange bwino nanga tingakonze bwanji. Ndiye mafunso toyena kuna kuti tizifunsa zimene tizifunsa osamangokhala mwantambasale kuna kuti tsiku bakhala zonse khala bwino ya Malawi. Zindikirani kuna kuti tukhala nthawi yotsiriza ndithu ulosi unafotokoza kale Yesu Khristu ali pafupi kubwera. Kodi nangadza kupezani mukuchita chani? Nanga ina zanipezani mukuchita chani? Mutu wathu lero lino ndi mutu wopambana kwambiri ofuna kuti angu tino tikhalire limodzi ngati mungobwera kumene. Mutu wathu lero lino kupezeka pa Chivumbulutso chapter 20 verse 1 imene unana kuti Satana wamangidwa zaka chikwi. Ndiye atsogolera ali pano Senior Prophet Rodrigue Ntupa ndi Professor Dr. Kanthiti ayamba kale kulongosola. Ndiye TNT khalire limodzi. Funso mwene wachankumati mwina machindi funse ndineyo ndafunsa zibusali pano kuti sakati Satana ndiye ndani. Chifukwa pano ngoti Satana wamangidwa, Satana nkanthu kanji? Satana ndi ogalukira titero Bible imatero kubuku la Ezekiel chapter 14 amakamba kuna kuti ndi ngelo amene ali ngelo kuchokera pachiyambi koma adagalukira kumwambako chifukwa naye amafuna kuti akhale pamwamba pa Mulungu. Nde Bible fotokoza kuti ameneyu Mulungu adamponya, adaluza malo ake kumwamba, adamponya ku dziko lapansi lino. Nde amene ndi mzimu umene umachitachita umene umayendayenda mwa anthu nowasocheretsa kuti asachite chifuniro chake cha ndani cha Mulungu. Ndikufunse nilinanso funso nchifukwa chani Mulungu sadangonkonzeratu kumwamba kongosiyana kuti abwere pa dziko lapansi kuti adzize kubwereka motere? Mulungu sadakankoza Satana kuyambira pa dziko lapansi chifukwa choti kuti Satanayo anchemise munthuyo adachita kupanga choose. Bible imakamba za free will, right? Nde atamponya pa dziko lapansi munthu adakhala kuti ankana Satana ujenda kuti basi ndikuti sadakakhaso kuti akutani akusokoneza dziko lapansi yayi. Komanso Mulungu adatankonzekeretsanso kale nthawi yake yoti Satana adzamuonongere. Zimenezo zidali kale mu plan yake ya ndani ya Mulungu. Ndefu yake kujako kuli ng'anjo yake chani ya moto. Fotokoza kuti Mulungu adakonzekeretsa kuti uyu nthawi yake idzakhala kuonongera ku ng'anjo chani ya moto. Apitiriza dango kudula. Sabino zikama kwambiri. Daniel chapter 7 verse 14 akukamba chinthu cha mtengo wapatali akuti ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu oti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi manenedwe onse antumikire. Ulamuliro wache ndi ulamuliro wosatha wosapitirira ndi ufumu wache sudzaonongeka. Chimene mafuna ndikambe kuti nkhani yokhudza na millennium reign kapena kumangidwa kwa Satana kwa zaka 1000 for zinthuzi zilipo zofanana. Pali kumangidwa kwa Satana zaka 1000, kulamuliranso kwa Yesu pa dziko zaka 1000, pali Mulungu Utate, Mulungu Mwana
nde mulungu mzimu eti nde pali satana amene tikunena pano iyi, nde pali antichrist, nde palinso chani the false prophet. Zinthuso zimenezi zili m'magawo okwanira atatu. Nde chimene mafuna ndikambe nchakuti nkhani yokhudzana ulamuliro wa Yesu wa zaka 1000 ewu ndi umene Bible imafuna ipange emphasize kwambiri pomangidwa kwake kwa satana kwa zaka 1000 ezi. Koma anthu amafunsa kuna kuti zakhala kumwamba, ayi suzakhala kumwamba, uzakhala pachani pa dziko lapansi pompano. Anthu pa dziko lapansi ndi amene adzakhale ndi ulamuliro, ndipo kulamulira kumene kuku Yesu akamadzalamulira sadzalamulira yekhayi. Chifukwa podzabwera kuti adzapange ulamuliro umeneyo adzakhala kuti akubwera ndi ajawa timati immortal believers, akhristu amene akwatulidwa kale koyambirira, amene apita kumwamba, ndipo 7 years period ya tribulation yo sadadutse moyi. Nde gulu limene ili akuti adzakhala kulamulira nalo, komanso adzakhala kulamulira ndi akhristu achotchedwa tribulation saints. Chinthu china chimene satana akudzamasulidwira chabwino kwa zaka 1000 tisadayankhe zinthu zina nzakuti mukudziwa kuti ma tribulation saints nthawi imene adzakhalanso kuti nawo akubereka ana. Nde ana aja sidzangotheka kuna kuti ana aja basi foti adzangolowa ufumu wa Mulungu apite ku white throne judgment, udzangofika kulowa ufumu wa Mulungu nawonso asadapange chiganizo choleka satana, chosapangidwa tempted, chosapanga choose satana kukakamira Yesu. Ndipo pake mutati muone Bible fotokoza kuti adamasula satana akuti adapitanso pa dziko lapansi nakamemeza gulu la anthu kukachita nkhondo ndi mfumu ya ku Yerusalemu. Kuno ndi kumibawa television. Hello? Kuno ndi kumibawa television, takulandirani mukuimbira kuti nanga dzina ndinu ndani? Ndathokoza kwambiri, ndine Limbani Kadumbo, ndikuimbira kuno ku Chikwawa. Tathokoza kwambiri Limbani Kadumbo ku Chikwawa. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ineyo ndili ndi funso. Funsani. Funso langa ndionena kuti timamva kunena kuti izafika nthawi akhristu amene sanamuvomere Khristu koyambirira azazunzidwa kwambiri. Ndi funso liliponena kuti anthu amafotokoza kuti kuzakhala kudulidwa chala, kudulidwa makutu, kuchosedwa khandi madiso. Ndi chifukwa chani pazakhale zimenezi bwanji munthu amene mwina wangovomereza kuna kuti ineyo sinimulandira antichrist amene akangomupanga kuchosa chiwalocho azangolola kuna kuti munthu amene apulumuke. Ndimafuna amene munthu apafotokoza kuno bwino makamaka asogole kumene kunivesese. Ayi chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu. Ndi afunsa Professor Dr. Kanthili kuti ayankhe ndikhupe kuti mwalimva funso lanu. Khalani pomwe pakuti akuyankheni a Professor. Ndikhupa kuti mmene amankhula mbale anayankhula kunena kuti timalumikizana pakuti Yesu wabwera watenga ophunzira akapita watenga okhulupirira kupita nawo kuja kumwamba. There is 7 years in between. 7 years iyi ndi munthu amene sadapange chisankho chomulandira Yesu khala na mpulumutsi wake. Now anthu amene akukumana mzimene wadasankha chisankho fuluwiro tukambayo. Iwe lero ukasankha kuti ine ndifuna kutumikira satana, nthawi imene udzakumana nayo ndendende mmene wadasankhirawo. Nde anthu amene wawa nkokuti chipulumutso chawo chidzakhala cha mwazi imene akudzakhala tribulation, chisautso imene adzazunzike wanthu ndi zina zotero. Ena adzavomereza koma movutira imene akuyankhula kuivumbyo ndipo kugwadza miziya mawo idzapita pamaguwa la nsembe. Chimene chitsimikiza nchakuti anthu awo chipulumutso chake nchozunzikira kusiyana ndi anthu amene akwatulidwa achi. Ndeso amene akulankhula zoti anthu adzazunzika m'madera ena ochuluka koma chidzakhala chisankho cha anthu amene sadafuna kumulandira Yesu. Chabwino. Kuno kumibawa television takulandirani mukuimbira kuti dzina ndinu ndani? Kuno kumchinji kwa kukapiri. Takulandirani kumchinji kukapiri, dzina lichapa cha ndani? Ine ndine Pastor Chintolo. Pastor Chintolo takulandirani mbungu bwalo lino ndithu limene tikukambirana. Muli ndi funso kapena ndemanga molingana ndi mutu umene tikukambirana tsiku la lero lino? Ndamanga ya mphamvu chifukwa cha mutu umene mukukambirana lero. Ndimafuna choyamba ndiyamikire maprofeti awiri akuluakulu ali pamenepo. Ndamenewa. Kuti no nkhani imene akuyimasulira ndi kuyifotokozera ndiyomveka bwino. Iziko.
nkhani yayikulu ikufunika nambala 1 ndiyo yakuti ife tikhale okhulupirira timulandire Yesu lero kuti mu 1000 years imene akuinenayo tidzakhale ife tina limodzi mu ufumu umene Yesu akutilamulira. Chabwino. Satana ali mng'anjo atamangidwa zaka zimenezi 1000. So chachikulu ndikulimbikitsa zitsogoleriwa kuti no tiyeni ndithu tigwirane manja pakulengeza ndi kulimbikitsa kuti anthu mitima yawo itembenuke. Itatembenuka zikhala bwino kuti tikapezeke nawo mu 1000 years imeneyi. Tathokoza. Ndimalimbikitsa zimenezo ndithu. Inetu ndiloleni kunena kuti ndikuthokozeni m'malo mwa azibusa ali pano wachifukwa cha ndemanga yanu yabwino ndipo pitirizani kuonera Mibawa television pakali pano. Tuthokozanso kunena kuti tikuoneka mpaka na kunchinji komwe kwizabwino kwa basi. Kunchinji kukapiri kuoneka. Zikomo kwambiri. Tikuonera pano. Zikomo kwambiri. Ndithu ndithu. Yayi khalani pomwepo popeza program ikupitirirabe. Zikomo. Izimata baba. Zikomo. Asinyo prophet bandina kudulani munali woti mupitirize. Nimafuna ndikambebe kunena kuti kuchivumbulutso 2 verse 26 auri ndipo iye amene alagika ndiye amene asunga ntchito zanga kufikira chitsiriziro kwa iye ndidzampasa ulamuliro wa pa mitundu. Kufotokoza kuti nkhani yolamulira kwa Yesu ija ya zaka 1000 sidzachitika ndiye yekhayo auti adzagawanso udindo umenewo kwa akhristu kapena anthu oyera mtima osiyanasiyana amene adzapezeke nthawi imeneyi. Chabwino. Kuno ku Mibawa television takulandira program kuimbira kuti nangatina ndi ndani? Ine ndinelazana ndichimwemwe kapachita kumwanza kuno. Mwatero kodi takulandirani kwa basi kuchokera komwe kumwanza kuboda uko. Muni ndifunso kapena ndemanga, Reverend? Ine ndifuna ndikambeza ndemanga baba. Ba ndithu bwalo ndi limene liperekani ndemanga yanu? Muli nditapiki yabwino kwambiri yokoma. Zikomo kwa basi. Imene mitingo yambiri sawa unza mamembala kuti kodi mkwatulo ndi chiyani. Kufuta kwa jeni kumeneko. Ine ndifuna ndiyankhulonera kuti ndingo ikirapo ndemanga. Chabwino. Mkwatulo ndi tribulation uzambe ndi mkwatulo. Chifukwa chonena kuti tisangalangike asadalakwe. Mipingo ina yochuluka manena kuti zamba tribulation. Tribulation izabwera chifukwa chonena kuti iwe ngati watsala pa mkwatulo umachita zoyipa. Nde tribulation ibachiwiri kwatulo liboyambirira. Nde mkwatulo kutanthauza kuti pamene Yesu wabwera uzatenga anthu olungama iwe wapita nawo. Kutanthauza kuti you shall or will never ever experience tribulation. Chifukwa choti unayima pamaso pa Mulungu umachita zimene Mulungu amafuna. Ndikambe madzulo lero kunena kuti azibusa ena alundimvetsera. Amvere amve kwambiri tipitirizani mai. Kwatulo ndi tribulation ndikukamba za chizunzo. Chizunzo ndi kwatulo uzamba ndi mkwatulo Yesu wabwera wanena kuti iwe mbusa kapachika unapirira pa zopweteka zimene unakumana nazo. Tiye tikacheze kumwamba kwa zaka 7. Tikakhala kumwamba zaka 7 tizabweranso pa dziko lapansi kulamulira dziko zaka 1000 pamene Satana azakhala ali omangidwa. Ndimafuna ndikambe pamene pa mipingo yambiri imasokoneza ndithu imanena kuti mkwatulo ndi chizunzo chizambe ndi chizunzo tizingatheke mutupezeka mpulizoni usana chimwe tizingatheke. Ndipempheso azibusa ena kwina kulikonse amene akundimva apatitsoma amene ali pa podium uko. Alalikire izi mipingo yambiri chivukuso sachidziwa mamembala. Alalikire izi ndipempha azibusa ali pamene popo achigwire ichi. Azibusa ochuluka sanena bwinobwino za mkwatulo onde ndagwira mwendo. Kambani bwinobwino za Daniel amene alumikizana bwinobwino ndi chivumbulutso mabuku awiri awa. Mapyali chomwe azibusa ambiri salalikira koma siku lina yake anthuwa azasowa kolowera
chifukwa anali ndi problem ya lack of knowledge. Tathokoza kwambiri abusa chifukwa cha ndemanga yanu. Koma isiku ina muibwerezeso iya imsadandaule wireless ndi yanu iyi maona kuti sabata yama tidzapitirizanso mutu umene ufa ndiwo wamphamvu kwambiri ndipo tikuthokoza ine ndamfanayo kukoma ndipo ndachita kumva bwino wandiko kusaso chinthu china kuti nditengeso step ina konda ukhala munanga. Amen. Ambuya kudalitseni wabwino. Adalitsenso inunso mayi abusa zikomo kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu yabwino ndiponso malangizo anu amene mwapereka zikomo kwambiri. Ndathokoza ambuya kudalitseni. Zikomo. Kwa inu azibusa wena amene muli kunjaku malangizo otu ndi amene wena inu akuti simulalikiratu mauthenga kokhala ngati amenewa. Sidziwa kuti mauthenga amene malalikira mtundu wanji. Lalikirani kuna kuti Yesu Khristu ali pafupi kubwera. Werengani buku la Daniel, werengani buku la chivumbulutso ngati mene tili nawo pakati pano. Chifukwa chona kuti sibwino kwasokeretsa anthu kunjaku mangu auza kuti mulemera amudzachira zimene nzachani zombe za dziko lapansi. Anthu tiyabeta athanga ufumu wakumwamba. Kuno kumibawa television takulandani program ukuimbira kunanga dzina inu ndani. Hello? Hello? Kuno ndi kumibawa television mukuimbira kunanga dzina inu ndani? Ine Apostle Charles Lambulira. Apostle Charles Lambulira koma lero ndekwa vutatu azibusa okhoka tipitiriza ndithu apostle adakulani ani majaviri. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ndinawo funso. Funsani. Funso langa ndiloti ndikundamumva mbusa zanga wakumwanza. Ndikumvaso zimene zikukambidwa wenepo. Mafuna ndifunse kuti kodi chisautso chibwesayo zabera anthu okiwa kapena anthu olungama. That's number one. Number two, ndikamawerenga Bible langa Yesu akwera zatenga anthu olungama atalowa kale mu celebration. Celebration ndi napfa chimene chipambe celebration. So ndizo tanto era mtima kuti akakamire kufikira Yesu abwere. Ndikudabwa kuti akutiyanda tikwachita yambe ndi kwake. Akukwatulira anthu azipita kuti. Ndipo akakwatulira anthu atazunzikirwa. Azisozika chifukwa cha kuti kale ali madana satani. Chabwino. Takumvani. Tikupatseni yankho ere. Mukhalepo mwepo wa Senior Prophet Rodrick Ntupa akuyankhani posedo ngati ataona kuti bwanji apatsiranso anzawo amene ali nawo pompano Professor Kantiti Prophet. Matthew chapter 24. Matthew chapter 24. Matthew 24. Ndi ngotengapo mavesi awiri number 1 mutachita mwachangu kuti yankhe mafuna amene pamenepo adzakuperekani ku nsautso nadzakuphani ndipo anthu a mitundu yonse adzadana nanu chifukwa cha dzina langa. 21 akuti pakuti pomwepo padzakhala masauko akulu monga sipadakhaleko otero kuyambira chiyambi cha dziko kufikira tsopano ndipo sipadzakhalanso. Ndimafuna ndi ayankha apostolo aja kunena kuti amene timadutsa nthawi inoyo ndi masautso. Koma amene akuanenawa a tribulation one ndi masautso akulu. Ndipo pali kusiyana pa masautso kusowa ndiwo kapena anthu ena ake kumakukana kuti ayi zimene mukulalikira sitikufuna ndi pano ndi masautso chabe amene ochepa. Kapena anthu ena ake kudana nawe chifukwa cha Yesu ndi masautso ochepa. Koma Bible imakamba za masautso akulu amene adzakhazikike chifukwa cha Antichrist okana Mkhristu kapena aja 666 akuti amenewo adzakhala kulimbana ndi akhristu. Kuti akhristu asapembedze mulungu wakumwamba koma alembere chilombocho. So mwina liyankhe yoncho. Kuno kumibawa television takulandira program kuimbira kunanga dzina inu ndani? Ndikuimbira kuno kumanje zina langa ndi David Niki. Takulandirani muli ndi funso kapena ndemanga? Ineyo langa ndi ndemanga achipata kuzo limene tili nalo msiku lero. Sapa chivumbulutso 20. Yes. Nditokoze kupambana akanthuku ndi anzawo. Ngota kumata kutivumbulutsira mawu kuti namake sindinake tikatoingwa. Sa Bible imatuka kuti munthu sakalangidwa asanazuzulidwe. Khonzeri ndikutipfundisa kuti ngati tisazuzidikira amene Yesu. Pitirira tikumvani. Mene Yesu akabwerera kudziko lapansi pamene Satana azamangidwe kwa zaka chipi. Songa ndi Satana alibe mphamvu yoposa Yesu. Ngakhale anachosera kumwamba anaponyera pa dziko lapansi. Soyeza kuti alibe mphamvu. Ndeteni anthu amene tili okhulupirira mayeso tingokhulupirira mayeso. Ngakhale mayeso amene akabwere anthu amene W6
pamene akafuna kuti akathe kudinga tonse kukhulupirira tiye ntizangozipewa kuti zimenezi tikalolede tilandire manzunzo basi pakutha kwa manzunzo pamene tizakhala ndi moyo osatha. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu ndipo takondwa kuna kuti sommaonera Mibawa television imene muyenera ndithu kutero popeza ndi wireless yanu ndithu imene ikhazikika muno Malawi. Tathokoza khalani pomwepo program ikupitirirabe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithokoze kuti ena tikumvetsetsa fundo zimene zokambidwa pano. Tanena kuti mpulogalamu iyi sitiphunzitsa doctrine of the church. Kapena kuti ziphunzitsa chani za mpingo. Timangolankhula zimene mawu Mulungu ali nkwapereka Bible zimene Bible kulankhula kuti patisaso ngati panopa kuti mumfusaliso male kuno zinthu kuyenda nduswa chakuti zinthu zikukwera Bible lidanena kuti ayidzakwana nthawi yogulitsa timene alankhula zanga kuti nditi mavuto tingono kuno ku Mibawa television takulandani program kuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Ine pastor nime Stanley Kadua. Apastala? Stanley Kadua. Kuti muimbira kuti? Kumwanza. Kumwanza lero Mwanza wa Jawani akadzuwa muli ndi funso kapena ndemanga? Ine ndamanga mongonjezera. Mongonjezera amayi aja mbusa aja akorokoza aja. Kwena kuti tigawerenga kodi munongonezana ndanzano menepo tigawerenga kuma Mateyu 12 verse 33 Mateyu 12 verse 33 mawu amene akunena kuti mitengo ndi zipatso zake abambo musamamvere uyeniyo yatete tingolankhulana pano pa amene mukupanga mutatsetsa wireless yanuyo kuti tizimvana bwinobwino pitirizana anzanunso afuna alankhulepo. Kwambiri akuti pali zipatso za munthu zimene zinapatsidwa ndiye ngati mobade mwatsopano kusankha Ambuye ndikhala ndi mpulumutsi wa moyo wako ye ukapezeka kuti iweyo unali Satana jerekezi popezindikira kuti Satana jerekezi ali kwesi kwasikula pasi kompuno ndiye kuti iweyo ngati wabada mwatsopano sungabere kumpoliva ya zongofunika kuti ifeyo ngati Khristu kuti alipo mwazibusa ena amene amalephera kuwauza anthu kuti chilungamo kuti niyo ngati mwawapa kufunika kuti zinthu muzipanga izi ndiye ena amaopa kuti ndikauza wachakuti kapena pamene akulakwa kuti awauze kuti musiye sabwera sabata mawu amalera kuti watizachotsawa mapirachete kosa zachukirani kuti tizauza chilungamo titseka mpingo koma mmene akunenera mapasita awawa tikupikana nawo kobasi chabwino chifukwa chonena kuti zisautso umene akunena mayi aja ndisautso waung'ono umene akunena umene uli waung'ono ema ndisautso waukulu umene akutchwa liberation mchizungu umene ndi waukulu kwambiri oti Yesu Khristu akadzati wafika mu nthawi yakeyo ena aliyesa adzakhala njenjenje chifukwa chonena akuti labwino zimene achita munthu ndi zoyipa zimene achitanso munthu zonsezo zimalembedwa mu nthawiyo koma ena sadziwayo ndikulemekezeni pa programu imeneyi komanso ndalemekeze apasita athu amene alipo awiri komanso ino kumpando. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu ndiponso khala chidwi kuonera programu ya Mulinji mkati imene mafumira pano pa wireless yakane ya Mibawa muzino no plan izema athawa waziko. Prophet ni mafrandi nene kunena kuti mavuto si mazunzo eti Akristo amakumana ndi mavuto koma si mazunzo yi. Mazunzo ndi okay nzosiyana chifukwa tikakamba tribulation tukamba za mazunzo Akristo tidzakwatulidwa sidzakumana ndi chani mazunzo koma tikhoza kukumana ndi chani mavuto opemphera mwamuna ake kumusiya vuto limenelo opemphera kuchotsedwa pa ntchito vuto limenelo koma mazunzo ndoti zimene timakamba chokukhabidwa chala kudulidwa chani kapena kubayidwa zimene ngati zimenezozo zotula ndi chilembo chimene chocho so nimafuna ndiauze ndithu kuno ku Mibawa television takulanda ni program ukimbira kunanga jina ndi ndani. Hello hello kuno ku Mibawa television mukuimbira kunanga jina ndi ndani.
ine kuno ndine James Mtambo kuchemusa. Kuchemusa. Muli ndi funso kapena ndemanga? Nani tu bwana funso lanu kapena ndemangayo? Mukakonzeka mutimbire koma muli ndi funso muli mkoneka kuti muli ndi ndemanga yabwino ndiye mutatimbiranso kuno timve kuti zimene mwakonzetsera ndi zotani piriza na prophet. Ndimanena kuti mavuto si mazunzo. Mavuto si mazunzo. Akhristu amakumana ndi mavuto koma sakumana ndi mazunzo. Oho. So mkwatulo ukadzachitika mulungu akuapewetsa ku mazunzo. Wayera mtima kupewetsedwa kuchani? Ku mazunzo. Nadzakhala ndi Yesu kwa zaka zokwana 7. Manipeza right? Nde aja amene amanena kunena kuti ayi nanga Khristu panopa chidzayambe nchiti. Chimene chidzayambe ndi mkwatulo. Mulungu sadzalola kunena kuti mazunzo ajachitika wayera mtima lipo. Chifukwa tulonjeza kuti adzatinyamula ku phwando la mwana wankhosa kapena ku ukwati wa mwana wankhosa. Titenge phone yathu yomalizira kubiba television yapita so iyayi ndithu director anga kundifotokozera kuna kuti nthawi yatithera koma no uoneka kuti munthu unanga kunditi pange bwanji tisiye sinthawi nanga ngati kungatheke utakonsedwa sodzapitirizidwe fo munthu ndiwokulu komanso mpingo ambiri mujankhulovera muja sala nkhula za zimenezi buku la chivumbulutso anthu amafuna makatinga chapter 20 kuchika kukhangalira kale zinthu ngati zimenezozo anthu anena umadziwa izi zikambidwa za nyengo iyi izi mzakutsogolo tuti mkwaputo wabwera anthu apita kumwamba 7 years ali kumwamba okhulupirira mazunzo akuchitika nanga akubweranso kudzakhala 1000 ndiye kubwera loko yoti uyu abwera kudzakhala mdziko akulamulira akuluwa akatsekeredwa 1000 yo kuti akhala awa ndi ulamuliro okwanira zimene ro Khristu timembekezera zimenezo ndiye lero anthu akumalankhula yayi musadandawo tidzakalowa nyumba yakusajika ndikalowa ndine chifukwa sakudziwa kuti Bible kuti chani adzakasochera kunyumba yakusajikayo ndiye munthu kumakhala kuti adzakalowa nyumba yanzangayo ati cholinga anthu asaserekeseke akuti yayi popeza munthu ukatero udzalandira dziko lapasi akamba nthawi yake itiyo miyambo yatsopano ayikamba nthawi yake iti ndichofunika mkumadziwa Bible kuti kodi gawo ili lukamba nkhani yanji nyengo yake iti idalembedwa ifwa chani nange ife tichite chani nangofuna overa wena makoti mwafika mochedwene mutambirira kumambiriro ndikhulupira kuti tiyendere limodzi tilalikire uthenga wabwino mosaunyengerera anthu amulandire Yesu angati mbuye ndeko yambira osati anthu akuleterauza anthu akule galimoto zimene zoyambirira koma anthu Yesu ukhala mbuye ndi mpulumutsi akwatire mkazi wokongola akwatire mkazi wokongola ngati wampeza hata kukwatira akwatire ndi nyama tokongola sazikana professor ambuye akudalitse zikomo kwambiri chifukwa chonse womvera munanditsimikizira Zimbabwe kuti mukuonera South Africa akuonera komanso lero koyamba ku DRC akuonera program tathokoza kwambiri ambuye akudalitseni chifukwa cha forum ngati yoti tichogawa uthenga wa chindunji tathokoza kwambiri prophet chimene ndimafuna ndikambe ndi Akhristu amene amanena kuti ayi ineyo ndzakalowa ku Sunside oyera mtima akadzakwatulidwa ndidzapeza pomwawi okalowa nyumba ena ake amene amapemphera kwambiri akwatulidwa ndi kuti ndidzatha kuyendetsa galimoto yawo chifukwa anthu amatero kuna kuti nangasoti zidzakhala kuti zipadziko koma mafuna ndikambe kunena kuti zimene zijazo nthawi imene oyera mtima akadzakwatulidwa chidziwiso kwambiri chofuna zinthu zapadziko chidzakhala kuti chatha kwambiri chifukwa Bible fotokoza kuti anthu adzathamanga uku ndi uku kuti afuna amve mawu achani a Mulungu padzakhala ndithu njala koma anthu sadzapeza kutanso kuti inu simudzapezeka pano pa mibawa pano ifeyo sidzapezeka chimodzi professor mudzapezeka pano tidzakwatulidwa zaka 7 ndi Yesu Khristu mmene tilili mwatapo tidzakwatulidwa ndipo Bishop Chegada ino mmene mwagwirira ntchito ndi pemphero langa kuti nanunso ambuye zakwatuleni fana ngasoti mufika ku mamiliyoni a anthu ndi program imeneyi amen. Senior Prophet Ntupa mbusa wa mpingo wa Holy Palace Cathedral namba yanga 09 maita awiri 95209 ziko Doctor 0 329 773 Hope in Christ Care Ministers International Malawi and entire Africa. Amalawi malangirizo ndi amene mwalandirawo kuchokera kwa ena achenso amene sali pa program ino koma ali kunja amene apereka ndemanga zawo zosiyana-siyana. Chachikulu tinchofunika kuti tiye ndidziwerengani buku lopatulika ili Bible. Ndipo lokhali ndimene lingatisonyeze ife.
koma mukamango kutengera chifona kuti ndinamva makuti iyayi ngati kapena mungamakhale ndi mafunso ena achiona kuti kapena simumvetsetsa Bible bwanji nangofunsa kufunsa kutenga upangiri kwa zitsogoleri ngati amene ali kunowa ndi enanso amene amabweranso kudzakhalapo mpano mu maprogramu imeneyi ya Mulinji Kati kuthokoza kwambiri kuna kuti no ena inu mumakhala nayo chidi programu iyi ndiponso mutengeraponso mwayi munjira zosiyana-siyana. Ine tu ndikuthokozere kwambiri chifukwa chokhala pamene popo ndikhala ndi chidwi chomaonera programu iyi. Ine sindimakhala ndekha pa kamera panali Nyamata ndithu Mpinda, ndipo ku Final Control Center uko kuli ndithu Nyamata Joel Adams. Ine dzina langa ndine Herbert Chigada, Bishop Panda Mpingo wapano pa Mibawa Television, akubadwa pa 12 June. Bye bye. To stand in you, my Jesus, for I do not want to get lost in my days, not to be disappointed as I